Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Никарагуа Ареспублика Ахада Даниель Ортега Рауль Ҳаџьымба Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада имаҵзурахь иеиҭалхра идиныҳәалеит. Адныҳәалараҟны ҷыдала иазгәаҭоуп: Никарагуа Ареспублика амилаҭтә акреи аинаалареи реиҳабыра ахьӡала, иара убас ҳажәлар рыхьӡала, гәык-ԥсыкала, аиашьа иаҳасабала ишәыдаҳныҳәалоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада имаҵзурахьы еиҭа шәалхра. Ҳара агәра ганы иаҳҳәоит гәыҩбаракгьы шҳамамыз Аԥсны жәлар иақәнаго иалхраҿы агха шыҟарымҵоз. Аҵак ҷыда змоу абри амш аҽны ҳара агәра ҳгоит иссиру атәыла Аԥсны Аҳәынҭқарра игәра гоу анапы ишану. Иара ахада анапхгаҩы мацара акәымкәа, зыжәлар ртәы бзианы издыруа, еилызкаауа, ҳаҭыр рықәызҵо, ирыхӡыӡаауа аҩыза иашаны дшырзыҟало. Ишәыдышәкыла адныҳәалара ҳаҭырла шәаргьы, шәеиҳабырагьы, шәыжәларгьы ирзыҟоу иқьырсиану атәыла, есқьынгьы шәара ишәыдгылоу Никарагуа Ареспублика аҟнытә ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Москва инхо ҳџьынџьуаа реилазаара аиҳабы Беслан Агрба иааишьҭыз адныҳәалара иаҳәоит. Гәык-ԥсыкала сақәгәыӷуеит аҳәынҭқарра ахырхарҭа хадақәа, асоциалтә, аҵарадырратә, аекономикатә программақәа, иара убас ауаажәлар рҿынтә аԥшьгарақәа ахшыҩзышьҭра ӷәӷәа рыҭахап ҳәа. Москватәи аԥсуа диаспора есымшагьы ирыдгылон ҳаԥсадгьыл аҿы имҩаԥысуа аҭынч нхаратә процессқәа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иеиҭалхра инамаданы адныҳәаларақәа шаац иаауеит. Рауль Ҳаџьымба ихьӡала адныҳәаларақәа аарышьҭит Адыгеиа Ареспублика Ахада Мураҭ Кумпилов, Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика Ахада Рашид Темрезов, Урыстәылатәи Адума КПРФ афракциа анапхгаҩы Геннади Зиуганов, Аԥсуа-Абаза Конгресс Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Муса Екзеков, Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент гәыԥҩык адепутатцәа ааԥхьара ҟарҵеит атәыла аполитикатә партиақәеи аиҿкаарақәеи рышҟа имҩаԥысыз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иеиҭалхрақәа инарымаданы. Цәыббра 9, 2019 шықәса алхратә комиссиа ахада официалла ирыланаҳәеит аиҭалхрақәа рлҵшәа. Уи иаднакылаз аӡбамҭаҿы иазгәаҭоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциатә закәан 19-тәи астатиа инақәыршәаны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас дшалху Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩыс Аслан Барцыц. Алхрақәа мҩаԥысит иҭышәынтәаланы, атәыла алхратә закәанԥҵареи жәларбжьаратәи анормақәеи инарықәыршәаны. Уи ус шакәыз азгәарҭеит жәларбжьаратәи анаԥшыҩцәа иҟарҵаз аҳәамҭақәа рҿы. Урҭ рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭон ҳажәлар иахьыԥшым, исуверентәу, идемократиатәу аҳәынҭқарра аргылара амҩа ишану. Убри аан алхратә комиссиа ахадаҿы ашәҟәы иҭагаламызт аилагарақәа, уи дырҵабыргуеит аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа рҟынтә анаԥшыҩцәа. Аиҭалхрақәа рылагамҭаз аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа Алхас Кәыҵниеи Рауль Ҳаџьымбеи ажәалагала ҟарҵеит алхратә комиссиа ахадахьы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхразы Аконституциатә закәан 19-тәи астатиа аҵакы еиԥшны ишырбо. Абри азҵаараҿы ргәаанагара еиқәшәеит алхратә комиссиа ахада алахәылацәеи дареи. Аха аиҭалхрақәа рлҵшәа агәынамӡара рызцәырнагеит аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидат Алхас Кәыҵниеи ауаажәларратә политикатә еиҿкаарақәа рҿынтә уи идгылаҩцәеи. Аҳәамҭагьы ҟарҵеит алхрақәа рлҵшәа аусӡбара ишарҭо ала. Убри инаҷыданы аоппозициатә мчрақәа рҟынтә ицәырҵуа иалагеит атәыла аполитикатә ҭагылазаашьа иаԥырхагахо аҳәамҭақәа. Ааԥхьара знапы аҵаҩу 21-ҩык Жәлар Реизара адепутатцәа агәҭынчымра ӷәӷәа рызцәырнагоит ишьақәгылаз аполитикатә еибарххара. Ааԥхьарагьы ҟарҵоит ауаажәларратә мчқәа рышҟа аҭагылазаашьа еицәазтәуа аҳәамҭақәа рыҟаҵара мап ацәыркразы. Убри инамаданы адепутатцәа ааԥхьара ҟарҵоит Аԥсны жәлар рахь аҟәыӷареи ачҳареи аадырԥшырц, азакәан пату ақәырҵарц ҳтәыла ԥхьаҟатәи аԥеиԥш аҿиаразы. Убасгьы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа аилазаара ааԥхьара ҟанаҵоит аполитикатә процесс иалахәу аганқәа зегь рахь аизааибагара, ҭакԥхықәрала ашьаҿеихгара алдыршарц. Мап рыцәктәуп аибарххарахь, аиҿагыларахь ҳкылызго ашьаҿақәа. Аԥсны ахадареи аоппозициеи шәахь аҳәара ҟаҳҵоит. Ааибышьа змам, аимак-аиҿак зхылҿиаауа азҵаарақәа зегьы еизыразыла ишәыӡбаларц, азакәани аконституциеи аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳәа азгәаҭоуп ааԥхьараҿы. Цәыббра 13 рзы заатәи аӡбаратә еилатәараҿы еилкаахоит аҳәынҭқарра ахадарахьы кандидатс иқәгылаз Алхас Кәыҵниа иашшыԥхьыӡ ианахәаԥшхо арыцхәи аамҭеи. Атәыла иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩ Генри Гамсаниа ихантәаҩрала аӡбаҩцәа реилазаараҿы Рауль Ԥачлиа, Оксана Плиа аусеилыргаразы ирыдыркылеит Алхас Кәыҵниа иарзаҳал, иагьхацнаркит административтә ус. Абри атәы аанацҳауеит иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аофициалтә саит. Заатәи аӡбаратәи еилыргара мҩаԥысуеит цәыббрамза 13 асааҭ 12 рзы. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны, Бабышьра аҳаблаҿы иҟоу амҩадуқәа руак акаҭран ықәҵоуп. Ари ахҭыс амҩаду зхы иазырхәо ауааԥсыра еигәырӷьаны ирыдыркылеит, избанзар даара уи акыр иазыԥшын. Асаба, агәама, аҳәынҵәа, ана-ара ажрақәа. Арҭ ажәақәа Бабышьра ақыҭа ауааԥсыра ргәы ԥнаҵәеижьҭеи акрааҵуан. Есымшааира анхацәа ихароу, убри аан цәгьала еибаркыз амҩа ианысыр акәын. Шықәсыла амашьынақәа ԥхасҭа зтәыз амҩаду аҿы арҭ амшқәа рзы нап аркын акаҭран ҿыц ақәҵара. Ҭенгиз Аргәын араҟа дынхоижьҭеи 15 шықәса ҵуеит. Иара ибзианы игәалашәоит уажәаԥхьа ара иҟаз аҭагылазаашьа. Ус нас амш аныбааԥсыз ақәа анауаз зегь ҭагылазаашьа. Уи цашьа ыҟамызт, ара амш аныцәгьаз, ара аӡқәа иҭатәаз, ара иама иҟаз егьиз, уи ус ҭынч цашьа амаӡамкәан акәын изыҟаз. Анхаҩцәа ирыхәо ҳзыҟарҵеит, иҟазҵазгьы зегьы идуӡӡоу итәуп ҳәа раҳҳәартә, убри агәалазаашьа ҳамоуп. Амҩа аиҭашьақәыргылара хацыркын аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аусурақәа мҩаԥнагоит Абхазрегионстрой. Амҩа аура 1420 метра ыҟоуп, акаҭран ықәырҵоит 5 сантиметрак аҿыгҳара аҭаны. Иаҳҳәап, егьырҭ ақыҭа мҩадуқәа рҿы иқәҵоу акаҭран 4 метрак аҭбаара амазар, араҟа даҽа 2 метрак ацҵоуп. Аидеиа цәырҵит зегь раԥхьа ажәлар арзаҳал иҩны, аулица ианыз 500-ҩык иреиҳаны рнапы аҵарҩны арзаҳал аарышьҭит. Уи зныкымкәа, ҩынтәымкәа ирыҩхьан, аха алшара аҟаӡамызт уиаҟара. Алшара аныҟала, аинвестпрограмма аганахьала афинансирование азоужьын. Обочинақәа аанхеит, урҭгьы ҟаҵаны иалгоит ҩымш-хымш рышьҭахь, абри асфальт ибзианы ишәны ианыҟалалак ашьҭахь, нас егьи атехника ақәуҵартә ҟалоит. Акаҭран ҿыц зықәҵоу амҩа аԥырҩы Алықьса Коӷониа ихьӡ ахуп. Ари амҩаду аҳаиртә баӷәаза иаԥнуп. Ҿыц иқәҵоу акаҭран раԥхьатәи шьаҿоуп аҳаиртә баӷәаза аиҭашьақәыргылара аус аҿы. Аԥхьа иаҳбахьан амҩа зеиԥшраз, иахьа уаҳа назҭахым ауп, угәыгьы гәыкала убжьалоит. Нас ауаа хыкәшан ицон, нас ара Бабушьа инхақәоз аан, наҟала ихыкәшон, арахьала ихыкәшон, нас амҩа убыс иаан ацашьа амаӡамызт. Ҳдырманшәалеит, ауп, идуӡӡа ҳараҳәоит. Ари амҩа ахы инаркны аҵыхәанӡа акаҭран ықәҵоуп. Иара аҳаиртә баӷәаза аҿынтәи агаҿахь унанагоит. Уаанӡа ари амҩаду абаӷәаза аҿынтә амшын аҿынӡа анысра аамҭа рацәа аҭахызҭгьы, уажәы минуҭқәак рыла унаӡоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылаҿы изызҳауа аҵиаахкқәа ԥхасҭа рнаҭоит Америкатәи аԥырпалыкь шкәакәа. Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа хәымш ҵуеит аиаҵәара зфо ахәыцқәа рнырҵәаразы аҵиаақәа рыхәышәтәра мҩаԥысуеижьҭеи. Атема иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа иара ахаҭа акәымкәа, иахылҵуа ахәацқәа роуп аҵиаақәа ԥхасҭа рызҭо. Урҭ аҵла абӷьы рфоит, нас иакәшаны абызкаҭаҳа аанрыжьуеит. Аҟәатәи ашьха иахьаҵанакуа унаԥшы-ааԥшыр иубоит араҟагьы ахәаҷақәа имаҷымкәа аԥхасҭа шыҟарҵахьоу. Аҳҭнықалақь аҿы Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа иамҽханакыз аҵлақәа ахәшә рықәырҭәоит, аԥырԥалыкь аԥырхага рнаҭоит 200 инареиҳаны аҵиаахкқәа. Ҳреспубликаҿ ахәацқәа аԥырхага рзыруеит ачамҳа, амжәа, акакан, аҵәа, аҳа, атама уҳәа ашәырҵлақәа инадыркны адекоративтә ҵиаақәа рҟынӡа. Аԥырԥалыкь макьана шьаҭанкыла анырҵәара шзалымшогьы, аԥсабареи анхамҩеи ирнаҭо аԥхасҭа аиҵатәразы аусмҩаԥгатәқәа цоит. Аҟәа ақалақь, ну, иахьыҟам џьаргьы иҟаӡам уажәы иаҳҳәозар, аха иара амасштаб заҟароуп ара аус злоу. Иахьа Аҟәа иҟоу апаркқәа зегьы рҿы иҟоуп. Ҳарҭ атехникақәа ирыбзоураны ҳаҿуп ахәшәтәра. Амҽхак даара иҭбааны иҟоуп. Ҳара иахәҭоу ахәшәыла ҳаиқәшәоуп, убри аҟынтә дара ахьаҳбо зехьынџьара ахәшәтәра, ахәшәқәа рыдаҳгалоит, иаҳхәышәтәуеит. Ахәацқәа рнырҵәаразы аҵиаақәа рыхәышәтәра мҩаԥысуеит атехника ҷыда ахьызнеиуа аҭыԥқәа рҿы. Уи иалнаршоит аҵла ахыцәқәа инадыркны ашьапаҟынӡа ахәшә ақәҭәара. Ҳахьынӡазнеиуа зегьы-зегьы амҩа ҿықәқәа амашьына ахьынӡазнеиуа, ашланггьы амоуп, атрактор, уигьы 80 метра амоуп. Иахьынӡазнеиуа зегьы агьыбжьаҳмыжьырц убыс ҳгәы иҭоуп. Уажәы ари аԥхьагьы абри апальмақәа ҳарҿын. Ари ҩажәа ҳаҿуижьҭеи хәымш ҵуеит иахьа. Шаанӡа ҳгылоит, ажәларгьы ҳарԥырхагахар ҳҭахым. Иара ахәшә цәгьала иацәшәо, 15-20 минуҭ аеффект убоит, акаԥсара иалагоит, рымч маҷхо. Ну, иашьуеит. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, Америкатәи аԥарԥалыкь шкәакәа аҵыхәтәантәи ҩышықәса рыҩныҵҟа дырҩегьы Аԥсны ацәырҵра зыхҟьо афакторқәа иреиуоуп аҳауа ԥхарра. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, жәлар рҵара аҿырԥшыга, 50 шықәса рҵаҩыс аус зухьаз Гвиля Баџьга-иԥҳа Корсаиа. Гвиля Баџьга-иԥҳа лқыҭа гәакьа Кәтол шықәсқәак рҵаҩыс аус аалухьан еиԥш, 1952 шықәсазы дҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә институт, иагьхлыркәшоит лҵара диплом ҟаԥшьыла. Занааҭсгьы шьҭылхуеит аурыс бызшәеи алитературеи рырҵаҩра. Абри ашьҭахь ҩаԥхьа Кәтолтәи ашкол ахь дгьежьуеит. Араҟа арҵаҩра инаҷыданы 15 шықәса инарзынаԥшуа аҵараҟәша еиҳабыс дыҟан. Зус аҿы аԥышәа ду змаз ааӡаҩ нага, аҵаҩцәа амаҭәар рызнагара адагьы гәыкала дырзыҟан. Убри азоуп 50 шықәса раԥхьа арҵаҩыс дызмаз иахьа гәыблыла излыхцәажәогьы. Лнапы иҵылхыз аҿар, Кәтолаа рҿар рацәаҩӡоуп. Иахьа еиуеиԥшым анаплакқәа рҿы аус руеит, аҳәынҭқарра аусура знапы алаку ыҟоуп, аҵарадырра знапы алаку ыҟоуп. Сара сыхәҭаахьала схаҿы, сыхшыҩ аҿы дшаанхаз, сгәалашәара дшаанхаз, ииасхьоу аамҭала, иахьа сахьлахцәажәогьы даараӡа сгәы иаланаҵоит, ацәыӡ дуӡӡа ҳауит. Лара цәгьалаӡа ауаҩы, ауаҩытәыҩсак иаҳасаб ала, ауаҩы игәыбылра лыцын, ахәыҷқәа дырзааигәан. Лус, уи ҳәарас иҭахуи, лус, лзанааҭ лнапы злакыз уи ҭакԥхықәрала иҳаракӡаны дазнеиуан. Уи адагьы, нас, ахәыҷы дхәыҷуп, ашкол аҿы ишакәым ихы анымҩаԥигалак ашьҭахь, џьара ҽԥныҳәак илҭаргьы, адырҩаҽны днеины ихы лнапы нықәкшьны, ҳгәы нхар ҳәа дшәон, цәгьалаӡа дуаҩ қәшаҭан. Иахьа даара ҳқыҭаҿы, ҳаблаҿы ргәы рыԥсы далырхуеит, ацәыӡ ду ҳамоуп. Ҭагалан раԥхьатәи амза инаркны аҳауеи амшынӡи ирыҵоу аԥхарра аҭагылазаашьа бзиа аԥнаҵоит сынтәатәи аԥсшьаратә сезон ацҵаразы. Ари ахырхарҭаҿы аусқәа рҭагылазаашьа анаҩстәи анҵамҭаҿ. Амзар аҟны цәыббрамза аԥхынра ииасит, аха убас шакәугьы Аԥсны хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа аҭаауеит. Уи уамашәа иубаратәы иҟаӡам, амра хааӡа иԥхоит, аԥхынра гәанеиԥш ишоураӡам, аҳауа цқьоуп, амшынӡы аҟәандара акәзар, 26 градус ыҟоуп. Ари аамҭазы Аԥсны иаҭаауа еиҳарак ҭынч аԥсшьара бзиа избо ауаа роуп. Ҭагалан ҳашҭагылоугьы макьана аԥхынреиԥш иԥхарроуп. Ишаадыруа еиԥш, цәыббрамзеи жьҭаарамзеи курорттә мызқәоуп. Убри азыҳәан Аԥсны акурорттә қалақьқәа хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа макьана иаҭаауеит. Приехали мы с Западной Сибири, город Барнаул. Алтайский край. Алтайский край, да. Приехали первый раз благодаря восторженным отзывам об отдыхе именно в Абхазии. То есть как бы пожертвовали Турцией, решили ехать в Абхазию. Нисколько не пожалели. Прекрасный отдых. Это природа, этот воздух, этот море. Всё нам очень понравилось. Особенно понравились экскурсии. Ездили в пещеру, но это надо было посмотреть, потому что впервые. И покатались на пароходике, посмотрели тут достопримечательности. И опять же купалась в открытом море. Видели дельфинов. 2 года назад была в Новороссийске. Мне там тоже понравилось. Но здесь природа другая, конечно. Здесь более субтропики и более здесь, конечно, растения поинтереснее. Я сюда хотела попасть. Моя мечта сбылась. Я очень довольна. Есышықәса Аԥсны акурорттә қалақьқәа ирҭаауеит аҳәаанырцәынтәи аԥсшьаҩцәа. Урҭ реиҳараҩык Урыстәылантәи ауп ишаауа. Иҟоуп сынтәа раԥхьаӡа акәны Аԥсны иаҭааз, иҟоуп есышықәса иаауа. Аха урҭ зегьы еицҿакны иазгәарҭо акоуп: Аԥсны аԥсшьара даараӡа ишыргәаԥхо. Акурорт аганахьала макьана аус зыдулатәу шырацәоугьы, аҳауа цқьеи амшыни рыла егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ишрыҵамхо. Иара убас араҟа аԥсшьаҩцәа ирзеиҿкаауп амшын аҭалара адагьы рыԥсшьара мшқәа бзианы ирхыргартә еиԥш аҭагылазаашьақәа зегьы. Еиуеиԥшым аттракционқәа, акатерқәа, анышь маҷқәа рыла аныҟәарақәа уҳәа жәпакы арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа. Амшын аԥшаҳәа акәзар, араҟагьы зегьы маншәаланы еиҿкаауп. Иҟоуп аҽеилаҳәарҭақәа, аԥсшьаҩцәа ашәшьыра аҵаҟа иахьықәиаша аҭыԥқәа. В Абхазии впервые, сегодня просто на прогулке. Нравится природа, красиво. Единственное, хотелось бы почище. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, аԥсшьаратә сезон даараӡа иманшәаланы имҩасуеит. Ҭагалан раԥхьатәи амз бзиа избо атуристцәа рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп. Избан акәзар, Аԥсны ари аамҭазы аҳауа ибзиоуп, ашоура рацәаӡам усҟаара. Иара убасгьы агәалаҟазаара бзиа узҭо ахәылԥазқәа бзиа ибаны иаауеит ирацәаҩны атуристцәа. Афонтәи аҳаԥы аганахьала иуҳәозар, сынтәа атуристцәа иаҭааз рхыԥхьаӡара иацлеит. Ҵыԥх Афонтәи аҳаԥы иаҭааит 239 нызқь уаа, сынтәа уи иаҭааит 235 нызқь уаа. Риҵатәи ареликттә парк иаҭааит ҵыԥх 311 нызқь уааԥсыра, сынтәа иаҭааит 312 нызқь. Ишаԥу еиԥш, еиҳарак аԥсшьаҩцәа зҭаауа аҭыԥқәа Афон Ҿыцтәи аҳаԥи Риҵатәи ареликттә парки роуп. Можно очень-очень бесконечно там находиться, только даже из-за воздуха. Нам очень понравилось, нам было очень уютно, прям дома были. Очень хорошо, спасибо. Настолько интересно. Воздух очень хороший. Я впервые. Хороший экскурсовод. Много фотографий сделали, спасибо. Акурорти атуризми рзы аминистрра ахаҭарнакцәа излазгәарҭо ала, сынтәатәи аԥсшьаратә сезон аихшьаалақәа макьана иҟаҵаӡам, аха уажәнатә иубаратәы иҟоуп уи акырӡа ишыманшәалахаз. Аҳәаанырцәтәи ажәабжьқәа. Цәыббра 11 инаркны 15-нӡа Аладатәи Италиа ақалақь Диаманте аҿы имҩаԥысуеит апырпылца афестиваль. Уи иалахәу аԥсуа џьыка Италиатәи ахәыҟаҵаҩцәа азҿлымҳара ду арҭеит. Уи иазкуп Камила Кьырвалԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Амца зыцҟьо аԥсуа џьыка ихнахит Аладатәи Италиа, Калабриа арегион иаҭааз асасцәа зегьы. Араҟа ауп иахьымҩаԥысуа жәларбжьаратәи апырпылца афестиваль. Имҩаԥыргоит иара 37 шықәса инеиԥынкыланы. Иазгәаҭатәуп есышықәса иалахәу рхыԥхьаӡара шеизҳауа. Сынтәа раԥхьаӡа акәны афестиваль ахь ааԥхьара аман аԥсуа џьыка. Уи аиҿкаара ахахьы иагеит Италиеи Европа аҳәынҭқаррақәа реидгылаҿы иҟоу адипломатиатә хаҭарнакреи адунеи зегьтәи аԥсуа база конгресси. Ҳгәаанагарала, Аԥснытәи аалыҵ зымҽхак ҭбаау ауснагӡатәқәа ахахьы аланархәуа, ҳтәыла аӡыргарадагьы Италиеи Аԥсни рекономикатә усеицура иазеиӷьхоит. Актәи амш азы ақалақь Диаманте анапхгареи ҳаҳҭнықалақь Аҟәа анапхгареи Италиа Европа аҳәынҭқаррақәа реидгылаҿы иҟоу адипломатиатә хаҭарнакреи иаҵарҩит хганктәи аиқәышаҳаҭра. Уи излаҳәо ала, аԥсуа џьыкеи апырпылцеи Аладатәи Италиа аџьармыкьақәа рахь ицәыргахоит. Ҳара ҳаҟоуп Италиа апырпыл академиаҿы. Исҭахын ишәыцеиҩысшарц иҳадаҳкылаз арзаҳал иаҳәо. Актәи, аиҩызареи аусеицуреи ашьақәырӷәӷәара. Аҩбатәи, аԥсуа культура апропаганда азуреи апырпыл италиатәи акҿыҩрақәа рызнагареи. Ахԥатәи, акультуреи атуризми рҳәаақәа ирҭагӡаны аусеицура. Италиа Европатәи аҳәынҭқаррақәа реидгылеи рҿы Аԥсны адипломатиатә хаҭарнакра аҭак зыԥхықәу Вито Гритани иазгәеиҭеит, Италиа икҿыҩраҿы ари апырпыл лых еснагь ишыҟоу. Аԥсуаа шамахамзар рыкрыфара аҵара аларҵон, ҩнаҭацыԥхьаӡа иаадрыхуан апырпыл, ирчаԥон аџьыка. Ҳаамҭазы ус иҟам, аха уеизгьы ажәытәтәи традициақәа ирықәныҟәо рацәаҩуп. Ара ҳан асҭеит, аха ара ҳан иаӡоуп, иаани, абаҳчаҿынтәы иаӡаны иаазгеит. Аџьыка ахәызхәа налажьны иҟаҳҵаӡом. Ас дара ҳаҭыр ақәҵаны иҟаҳҵоит, уи ауп изыбзиахо ҳара ҳдына. Аџьышгьы аҳҭоит, аио. Аџьыш? Аџьыш аҳҭоит, шьҭа абри иаҳхуеит уажәы. Уажәы ишәҳарбо акадрқәа Ҭырқәтәылантәи иаҳзаарышьҭит. Карачукек ақыҭаҿы инхо Цәлахәԥҳа Ҭурҟан иаҳлырбоит аџьыка ландуцәа ишыҟарҵоз. Ҭурҟан иахьа уажәраанӡагьы аҳаҟьа лхы иалырхәоит. Ҳазыхынҳәып Италиа. Аԥсны еиԥш сынтәа ари афестиваль раԥхьаӡа акәны рхы аладырхәит Китаи Ливиа рпырпыл. Иазгәаҭатәуп ицәыргаз аџьыка Лондон иҭрыжьуа Асҭамыр Кәартаа иаалыҵ шакәу. Ицаҳәцаҳәуа аԥсуа џьыка Италиа зҿлымҳарада ишаанармыжьуа агәыӷра ыҟоуп. Камила Кьырвалԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, цәыббра 13 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хылоит, ахақәа леиӡом, уахынла 14, 19, ҽынла 23, 28 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.